好啦，今日教大家咧點樣用 Photoshop 咧做呢個咧漫畫化嘅效果啦，係黑白嘅或者我哋叫卡通化嘅效果。咁我哋開咗幅相之後咧，呢度揀 Duplicate Layer，OK，然後 Image Adjust Desaturate 咁然後喺呢度咧再 Right Click Duplicate Layer，OK，然後 Image Adjust Invert 咁跟住呢度咧就要揀咧Color Opacity 大概係71% 啦咁跟住再揀Filter Blur Gaussian Blur 咁個 Radius 咧3個 pixel 夠啦 ，OK 然後再揀 Layer 呢度見唔到喺尾3嗰個 Merge Visible 咁然後最尾啦 Image Adjust Brightness Contrast 啦，調呢個光亮啦對比啦 ，OK 然後撳 OK 咁呢個黑白嘅卡通化或者漫畫化嘅效果咧就完成噶啦。